Emmanuel tujye kuganira ku makuru ya transfer ariko kuvuga ku isi hirya no hino mu isi ya siporo birumvikana ariko by'umwihariko ku mugabane w'i Buraya. Real Madrid mu ijoro ryakeye nibwo ikinyamakuru Marca cyarekuye bombe atomike kivuga ko iri gushaka umuntu bita Nico Williams wa equipe ya Atletico Club de Bilbao, kinavuga ko Real ngo yiteguye kuba yakishyura release clause yose y'amafaranga agera kuri miliyoni 58 z'amayero. Uyu muhungu Nico Williams w'imyaka 22 yatangwaho muri equipe ya Atletico Club de Bilbao. Ikinyamakuru kandi cyavuze ko ngo mu gihe yabaje muri equipe ya Real byaba biri gufungurira imiryango ubita Rodrigo Goes asohoka nyine muri equipe ya Real. Bivuze ko yabari Nico Williams uri kwinjira akabisikana na Rodrigo Goes asohoka. Icyambere cyo kureba kuri ingingo nuko Real umuntu bita Rodrigo ngo ntabwo yishimye rwose kuba atishimye. Ni umukinnyi utishimiye kuba muri equipe ya Real, ni umukinnyi utishimiye uburyo ngo ari gufatwa muri equipe ya Real, uburyo ari gukinishwa ntago ari ibintu ari gukunda. Ni n'umukinnyi ubona ko nyine system ya Real rwose iri kumuruka, itari kumwakira uko ari, itari kumwakira nk'umukinnyi mukuru nk'umu grand joueur ngo icyubahiro akuye guhabwa kimwe na Bakiyamba Pelot na Vinicius Junior. Ibyo rero bikaba bimuhatiriza kumva yasohoka muri equipe ya Real, kumva ahantu nyine utishimiye. Ni ikintu kiri guhatiriza cyane umuntu bita Rodrigo Goes kuba yasohoka. Rero aramubwiye ngo afata umwanzuro kuri ejo hazaza he, nimba ari umuntu haguma babwira hakiri kare, nimba ari umuntu uzagenda nabwo babwira hakiri kare bajye ku isoko. Ariko ijyari ni kimwe nuko Real Madrid ngo irifuza gusinyisha umuntu bita Nico Williams imukure muri equipe ya Atletico Club de Bilbao. Mbagaro nyuma gato cyane ku nkuru ya Nico Williams, inshuti cyane ya Lamine Yamal, igikombe cy'Uburayi kikimara kuvamo, equipe y'igihugu n'undi Espagne gitwaye, umwana wanafashe cyane akina nyine ku ruhande rw'ibumoso asatira kuri 11. Nico Williams hari amakuru menshi cyane amujyana muri equipe FC Barcelona. Ngira ngo Perezida Juan Laporta na Deco bari babirimo cyane bifuza kuba bamuzana muri equipe FC Barcelona, cyane ko batari bakabonye ubwiza bwa Rafinha kwa ruriya ruhande nyine rw'ibumoso usatira. Batekereza kuzana umuvandimwe Nico Williams, n'ibiganiro bigenda neza bemerera ko yahajya muri equipe FC Barcelona, ariko azagura n'ikibazo nakita ngo ni icy'umuryango, n'ikibazo cyo kuvuga ngo n'umwana wakuriye muri Bilbao. Umuryango we wavuye muri Ghana uhunze ujya nyine muri Espagne, nyuma nyine biza kurangira muri mukuru we ndavuga Iñaki Williams n'uyu mwana nyine Nico Williams. Equipe ya Bilbao bafasha ibintu byo kwiga, bakina umupira muri academy yabo, iragendera bazamura, ibagira abakinnyi beza ku buryo nyine ubwabo by'umwihariko biciye muri famille yabo nyine mu muryango wabo kuri papa na mama bumva ko bafitiye umwenda equipe ya Bilbao, uburyo bitayeho umujyi wa Bilbao, uburyo babakiriye, uburyo bari abantu nyine bakunzwe cyane muri Bilbao. Bavugaga bati dufitiye umwenda ikipe bita Atletico Club de Bilbao. Rero haza ziriya nkubiri zo kuba yajya muri equipe FC Barcelona. Bilbao yo ntiyabishakaga kugurisha umukinnyi nka Nico Williams. Kubera ikitabishakaga ntabwo ari uko itari ikeneye amafaranga, ahubwo nuko finale ya Europa League ibuze ko uyu munsi irabera kuri stade ya San Mamés. Ni stade nziza cyane ibuze kwakira finale ya Europa League y'uyu mwaka nyine. Bilbao nka equipe yari gukina Europa League, yari gukina Europa League iyi sezo, yaravugaga iti ntabwo twari kumwe mu bakinnyi beza dufite, kandi hari possibility yuko natwe nka equipe nziza ikomeye yo muri Espagne nziza mu by'ukuri twarwana tugashaka uburyo tugera kuri finale izabira kuri stade yacu, wenda tukanayitwara, maybe twayitwara n'ibintu bishoboka cyane. Muri plan za Bilbao hari harimo ko ari ikipe izarwana ikagera kure ashoboka, by'umwihariko kuri finale ya champion ya Europa League ikanayitwara nimba bikunda, ariko ikabikora ibyo bintu iri kumwe n'abakinnyi beza bayo. Na Nico Williams yari umwe mu beza bafite, ntibashakaga kugira ute kumurekura, ariko bamuhaye isezerano rimwe, hagume uzagenda ubutaha, hagume uzagira ute uzagende ubutaha. Ariko nubwo bamubwiye ibyo bintu, FC Barcelona yari yarimaze kwishyiramo kuri Zauna Nico Williams, na Perezida wabo Juan Laporta yari yarabyishyizemo na Badeco bose ko ari ikibazo cy'igihe. Ngira ngo n'ibinyamakuru byinshi byagiye bitangaza ko rwose Nico Williams agomba kuza muri equipe FC Barcelona ari ikibazo cy'igihe, biza kurangira nyine ataje kubera izo mpamvu namaze kubabwira. Barcelona yo yari yamaze gufata umwanzuro ko nimba ataje iyi sezo, iyo nyine sezo ishize mu mpeshyi ishize,
nta gihe azigera aza muri ekipe FC Barcelona. Barabivuze rwose babigize kare, baravuga bati ntabwo azigera aza muri ekipe FC Barcelona, ntabwo azigera aza muri FC Barcelona nimba ataje isezo transfer ya Nico Williams muri Barcelona ubwira arangiye, ntabwo izigera iba. No mu ijoro rya ekipe FC Barcelona yasereburaga ibikombe byayo yatwaye bitatu by'imbere mu gihugu. Juan Laporta aganira n'itangazamakuru nyuma yo guserebura yavuze ngo Nico Williams ntabwo ari muri gahunda za FC Barcelona, ntabwo azirimo rwose. Kumukura muri gahunda za FC Barcelona bitumye Real mutekerezaho ivuga iti why not, ubundi umwanzi wawe naba ari inshuti yawe. Nimba uyu mwana Nico Williams yari umukinnyi mwiza Barcelona iri kwifuza, ikaba ifashe umwanzuro wo kumuvaho, ko byagenda kose amarangamutima yaraza ko bara nk'umukinnyi yifuzwaga na Barcelona, bikarangira ifashe umwanzuro wo kumureka ikamutererana, kandi yaragiye kubw'impamvu z'umuryango ikigira nkaho itakimukeneye. N'ikimenyimenya atari uko idakeneye umukinnyi kuri urwo ruhande rwe, ahubwo ari uko ikeneye nyine kumwumvisha ko kuba ataraje muri sezi ishize bitamu uburenganzira bwo kuza muri Barcelona. Ubu ngubu bamufungiye imiryango, birumvikana, reka tumuzane igihe azahura na Barcelona hazajya bakanga. ngira ngo byarabaye murabizi kuri Samuel Eto'o. Samuel Eto'o ari umukinnyi wa Real, igene mutizatiza kenshi muri za Mallorca n'abatsinda rwose za 2-4, ariko Real none irakomeza iratiriza yanga kumugumana hariya muri ekipe ya Real akinira Mallorca yabatsindiye Santiago Bernabeu. Arabwira ati nahuze hano rwose nari imari, ariko birangira Real n'ubundi 2-4 yanze kumusinyisha ngo mu mwanya wo gukina imugarantisa kubera ibintu bya Galacticos. Birangiye igiye kuzana Macowen imugurisha muri ekipe FC Barcelona. Kumugurisha muri FC Barcelona, Samuel Eto'o yarenze ava muri ekipe FC Barcelona ahantu hose ahuriye na ekipe ya Real, akubita nta hantu yahuriraga na Real ngo aburi kwirya, yarayikubitaga, yarayibabazaga cyane. Kubera iki? Amarangamutima ye nyine yumvaga Real yaramugambaniye. Nico Williams rero wiyumva ko yaba yaragambaniye na FC Barcelona idashaka kumuzana ubu ngubu kujya muri mukeba, nicyo kintu cyiza yaba akoze kugira ngo ahangane n'iki niyo Barcelona, kuko bajya bahura kenshi muri sezo. Rero Nico Williams ikipe ya Real iratekereza ko yamuzana, ntabwo ahenze, $58 z'amayero, n'amafaranga make cyane, zigera muri 40 zingahe z'amapaundi, ntabwo ari amafaranga kabije. Birahura rero bya Rodrigo rero. Rodrigo Gush muri ekipe ya Real nayo mbabwiye ko atishimye. Amakipe atandukanye mu gihugu cy'Ubwongereza aramwifuza, arimo ekipe ya Chelsea, Manchester City, Liverpool na Arsenal. Ariko Manchester City turaza kubiganiraho nitugijya kuri farewell ya Pep Guardiola. Manchester City yamaze, Pep Guardiola yaratangaje ko yabwiye board ya Manchester City ko adakeneye abakinnyi benshi. Ntabwo akeneye ngo kugira squad nini, ntabwo akeneye kugira ngo abakinnyi 24-25 abazakenera gukuramwe abandi bakina, abandi akabarekera mu rugo avuga ngo nta mwanya wo gukina mufite. Aravuga ati njyewe nabwiye Manchester City ko igomba kungurira abakinnyi shaka yego, ariko ntizanira abakinnyi benshi. Pep Guardiola urumva ko sinzi hari igihe kiba ugasanga ibintu biri kugenda bihindagurika, iminsi ikagenda guhindura wenda bitewe n'ibyo uri gucamo. Ariko Pep Guardiola ntabwo ari uko yahoze. Pep Guardiola n'umukinnyi n'umutoza navuga ngo yagiraga umururumba w'abakinnyi ku buryo yumvaga buri mukinnyi mwiza wese akeneye kuba amufite akamubyaza umusaruro mu buryo bwe. Ariko kuri iyi nshuro aravuga ngo Manchester City narayibwiye ngo nuramuka unkoreye ibyo bintu njye nzagusezeraho. Yabwiye Manchester City ngo uranzanira abakinnyi benshi ndagusezeraho. Urumva icyo kintu Pep Guardiola tuzi. Pep Guardiola watunze defense y'abakinnyi 6 bose babanza mu ekipe y'ibihugu yabo. Afite Kaoka abanza mu Bongereza, afite John Stones abanza mu Bongereza, afite Josko Vardiol abanza muri ekipe y'igihugu ya Croatia, afite Manuel Akanji abanza muri ekipe y'igihugu y'Ubusuwisi, afite Nathaniel Ake akina muri ekipe y'igihugu y'Abahorandi, afite abakinnyi bagiye batandukanye benshi, na Ruben Dias abanza muri ekipe y'igihugu ya Portugal. Bose ari abakinnyi babanza, ategetswe gukuramwe abakinnyi 4 bonyine baza kubanza. Ari kubwira Manchester City ngo urangurira abakinnyi benshi b'umurengera nzagusezeraho. Yarebwiye ati rwose mubimenye niko biri, ntabwo ngiye nyine abakinnyi benshi.
umuntu bita Pep Guardiola amaze kubishyiraho umucyo arabwira ati sinkeneye abakinnyi benshi muri ekipe ya Manchester City, akeneye abakinnyi azajya abasha kumanaginga. Impamvu wenda wavuga ziri kubimutera wazumva, Pep Guardiola ni umuntu ugize sezitari nziza mu gihugu cy'Ubwongereza, ariko ni n'umuntu ugize umwaka utari mwiza kuko n'umwaka yatandukanyemo n'umugore we madamu we bari bamaranye imyaka 30. Ni umuntu Pep Guardiola yagiye wijundikwa n'abakinnyi bagiye batandukanye benshi. Buriya aranakubwira ngo kuki nyine yagiye ndavuga buriya na Alvarez umukinnyi yakundaga imikinire ye cyane, yagiye kubera umwanya wo gukina. Aravuga ati abakinnyi benshi twagiye tubana nabi bidatewe nuko ari abakinnyi babi, ahubwo bitewe nuko icyo bakeneye ari ugukina, nge nkaba ndagira ute ntabibaha. Rero aravuga ngo nkeneye kujya nibanira neza n'abakinnyi dutwara n'ibyo dutwara. Nyine reba nk'ubuzima Ancelotti yari yibereyemo muri ekipe ya Real Madrid, nese yarayoboye ko yabwira Perez ati igitutu gikomeye cyane mu abakinnyi bagiye batandukanye, nubwo wenda yaze kumvira technical staff ndavuga Perez, ariko babonaga ko nyine nta pressure, ibyo ntwara ndabitwara, ibyo ndatwaye simbitwara. Hari urwego umutoza ageraho cyangwa se n'undi uwo ari we wese agera mu buzima akavuga ngo ibyo mfite byo maze kugeraho kuri nge birampagije, haramutse haje ibindi bikurikiyeho nyuma nabyishimira kuba bije, ariko biramutse bitanaje nta kibazo byantera. Pep Guardiola yongera amasezerano muri ekipe ya Manchester City kugira ngo mbere na mbere afashe ikipe kubaka ikiragano gishya, ahindure nyine ikiragano cye kiri kuvamo cy'aba KDB, azana ikindi cyiza gishyashya. Yaragitangiye cyaba Marmosh nabo baharandi bakiyoboye, n'ikimenyimenyi niwe bamuhaye Vora, umukinnyi ukiri muto kandi mwiza. Harandi arakiyoboye, yongera amasezerano y'igihe kirambye, ari muri ekipe ya Manchester City ntawe agiye. Uzanye ba Nico Gonzalez, uzanye ba Kusonov, afite gahunda yo kujya ku isoko ry'abandi bakinnyi bagiye batandukanye. Rero ibintu ari kubaka muri ekipe ya Manchester City ni iby'igihe kirambye, kandi we ntabwo hari iby'igihe kigize ite kirambye. Rero Manchester City yarayibwiye Pep Guardiola ati rwose ibintu byo kuzanira abakinnyi benshi ngo mbakoreshe ntabwo ari byo, ntabwo mbishaka. Pep Guardiola nyine yumva ko hari ubundi buryo yahindutsemo. Hanyuma rero ariko arakantu yavuze ngo niba bari abakinnyi beza bose bari fit bari kumfasha tuzatwara ibikombe, nitugira ibyago tukavunikisha bizaba ari ibyo. Urumva icyo kintu? Niba bari abakinnyi beza bose bari fit bazafasha dutwara ibikombe, nitugiye ibyago tukavunikisha bizaba ari ibyago nk'ibindi, tuzaba tuzihangana nini bizaba ari ibyo ngibyo. Ni Pep Guardiola bigarukagaho nyuma yo gusezera kuri Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne ekipe ya Manchester City yamusezeyeho neza pe, yamusezeyeho neza rwose, ubona ko ibintu yari yabiteguye. Abarejandere ba ekipe ya Manchester City kuri screen ni cyane muri Stade Etihad bamwifuriza urugendo ruhire rwose, bamubwira ati warakoze cyane, waratubaniye. Abagiye batandukanye nabonaga basore ryo ko Naguero baje baramubwira, ba Raheem Sterling ati twagereye rimwe mu mpeshyi imwe 2015. Raheem Sterling icyo gihe yaravuye muri ekipe ya Liverpool The Cox, ati ibyo twakoranye ni ibintu byiza cyane, nanjye nka Sterling ndakwifuriza ibyiza ejo hazaza hawe. Barimo bagiye batandukanye, ba Riyad Mahrez, nabonye ba Zabaleta uyarare no muri stade, uretse no kuba nyine yamwifurije kuri screen Prito, ariko no muri stade yarahari. Umugore we n'abana be nabo baraza baramushimira, nawe arababwira ati rwose nageze mu mujyi wa Manchester ndi kumwe na madam, ariko aba bana banjye bose bavukiye hano, no mujyi mwiza, no mujyi nakunze, ati nzasiga hano n'ubundi nyine ndumwe mu mateka ya Manchester City. Manchester City zanamwubakira stati, yarabibwiwe ku munsi w'ejo rwose, yakiniye match abizi ko Manchester City zamwubakira stati hariya kuri Stade Etihad. Hanyuma ikindi kandi nuko Manchester City yitiriye umuhanda uhuza akademi ya Manchester City na ekipe nkuru Stade ine bakinira Etihad, yawitiriye Kevin De Bruyne. Aho yari umunyabigwi Premier League 6, Champions League batwaranyije ubundi 2023. KDB no gushimwa cyane, yakoze ibintu byiza muri ekipe ya Manchester City. N'umugabo utazava mu mitwe y'abantu muri Premier League, kuko Premier League avuyemo afite assist 119, assist 119. Kevin De Bruyne n'urundi rwego. Pep Guardiola byageza kwifata biramunanira, araturika ararira.
rira bya kigabo nyine amarira aragenda arashoka kwa kundi ikiniga kigufata wihagarariye wumva ibyishimo bisabwe n'agahinda kenshi by'uko nyine runaka agiye byakurenze. Yaturitse ararira nyine amarira arashoka rwose ku matama, ntabwo yatembye ajya mu nda, ahubwo yatembye asohoka hanze ku matama. Byari ibyishimo bivanze nyine n'agahinda kuko baba batakaje umukinnyi mwiza nka KDB imyaka 33. Abantu benshi bibazaga bati se Manchester City ntiyabimusezeye hakiri kare, ariko ikintu kimwe kiba kirimo muri ibi bintu, KDB ntabwo akuze cyane byo gukura cyane kuko afite imyaka 33 na Van Dijk 34 na Salah 32. Liverpool yabongereye amasezerano, ariko kuri Manchester City KDB niwe muntu ntekereza ko wari uhari nyine by'igihe, niwe muntu wari wamaze igihe wari uhasigaye kuko KDB yageze 2015 imyaka yari 10. Nimba koko ekipe ikeneye guhindura ikiragano, ikeneye guhindura ubuzima, hari abantu ukeneye kurekura bakagira bate bakagenda. Nimba ukeneye umusimbura wa Kevin De Bruyne, ntabwo Kevin De Bruyne bizamusaba kujya ku ntebe ngo uri kureba umusimbura wa Kevin De Bruyne, ngo uri gutegura umusimbura wa KDB, ntabwo bishoboka. KDB ni grand joueur, KDB ni umukinnyi wo kubahwa, KDB ni umukinnyi nabitekerejeho neza nanjye ndi gutekereza atari ko buriya Manchester City yakoze ikosa ryo kurekura KDB itarabona umusimbura wa KDB, ririya si ikosa serere. Ariko nza gusanga ntabwo KDB ari umukinnyi urwego rwe kariteze maturite ye, ntabwo ari umukinnyi wo kwicara ngo ari gutegura undi uzafasha Manchester City by'igihe kirambye. Ntabwo ari umukinnyi wo kuri bench. KDB ntabwo ari umubencher. Ku myaka 33 KDB ntabwo yaba ari muri Manchester City agiye ku mubencher. Kugira ngo rero uremo umusimbura wa KDB neza, uremera kubabara nyine umubure uvuga ati imyaka ingahe ndi kureba umusimbura wa KDB, ariko KDB atanga umwanya haza umusimbura we azakomereza muri uwo mujyo. Ngira ngo bari batekereje neza kuri Phil Foden Walter, bamana umwanya na Seshiza yagize season nziza, abonaga ko yaba umusimbura mwiza wa KDB, ariko Manchester City gize dute muri iyi season kuko ntabwo umuntu bita Phil Foden abani Manchester City ntabwo ari mwiza bihagije ku buryo yafashe ikipe ya Manchester City. Umuntu bita Phil Foden rwose wabonaga ko ntabwo ari mwiza muri iyi season, abaye mubi cyane. Nubwo Manchester City nayo itagize season nziza nka Manchester City, ariko Phil Foden agize season mbi cyane. Niyo mpamvu nyine Manchester City ku isoko ryo gushaka umusimbura wa KDB uratekereza kuri Morgan Gibbs White, ekipe ya Nottingham Forest y'Umwongereza. Dire yo gusinyisha bita Fran Vitz bayivuyemo kuko ngo basanze arahenze. Ekipe ya Bayer Leverkusen irifuza miliyoni zigera mu 120 z'amapaundi, hafi y'itanu z'amayero, n'amafaranga menshi. Umukinnyi nka Fran Vitz Manchester City yumva itayatanga cyane ko Manchester City tugiye no kureba nyine no kubalansa ibitabo by'ubukungu. Manchester City yakoresha amafaranga arenga miliyoni 200 hafi na 60 mu kwezi kwa mbere gura abakinnyi ba Kusonov, ba Marmush, ba Nico Gonzalez. Rero ni isoko ry'igura n'igurisha muri impeshi tugiye kujyamo. Ni ekipe ntegereje kuza kubona ijya ku isoko, n'ubundi birumvikana hagati mu kibuga cyane ko itakaje muri Kevin De Bruyne. Ike Gundogan arakuze imyaka 33, umuvandimwe Mathieu Kovacic imyaka 30 nawe ari kugenda avamo, birumvikana bakeneye n'undi mu nimero 8 waza gusigara ine ku rugo by'igihe kirambye. Niyo mpamvu Manchester City umusimbura wa KDB n'umusimbura wa Ike Gundogan nawe bakeneye kongera kumushyiramo kugira ngo baze bakomeze bake projet z'igihe kirambye bubakana na Pep Guardiola. Ariko nashimye cyane uburyo Manchester City yasezeye kuri Kevin De Bruyne, abonaga ko ari mu icyubahiro cyinshi. Tuzi umukinnyi mwiza muri Premier League, wenda abantu benshi bari gutekereza ngo ikipe ya Liverpool de Cox yabitekerejeho ngo kuba yamuzanamo. Na Salah mubajije bati ese KDB ko hari amakuru avuga ko ikipe yanyu ishobora kuba yamushyiramo. Salah aravuga ati nimba yifuza cyangwa se yakishimira gukinira Liverpool de Cox, umwanya we rwose urahari. Aravuze ati yashyize nk'icyubahiro cyinshi cyane, aravuga ati umwanya urahari cyane ko bose batagize urugendo rwiza muri ekipe ya Chelsea. N'abantu bagiye muri Chelsea ntibyabakundira ntibyabahira.
ariko bikojeje hirya no hino mwikoza muri AS Roma, ava muri ekipe ya AS Roma za muri ekipe ya Liverpool ndavuga Sara, undi yikoza mu gihugu cy'Ubudage muri Werder Bremen avayo 2015 aje kubaka ibigwi muri ekipe ya Manchester City, ariko Simona Kediba agoma mu gihugu cy'Ubwongereza. Simona Kediba agoma mu gihugu cy'Ubwongereza, amateka afitanye na Manchester City bigiye kumwubakira. Ntabwo ari umuntu wajya mu barivali ba Manchester City, ntabwo ari umuntu wajya mu barivali ba Manchester City ngo bajye barwana buri sezo bahura. Sintekereza ko ibyo bintu byaba rwose, sintekereza ko ibyo bintu byaba binabaye bitunguranye cyane. Ariko ikindi cyo kwishimira kuri iyi match cyari igaruka rya ry'umuvandimwe Rodrigo Hernandez Cascante. Nabonaga na Ballon d'Or imuposting ivuga ati twishimiye kongera kubona Rodri yagarutse mu kibuga. Rodri yagarukaga cyane, yagarukaga rwose, abonaga ko Manchester City mwishimiye, bagurutse bamukomera amashyi abafana bamubwira bati rwose twatugukumbuye. Rodri wa Manchester City yagarutse, sezita Manchester City ifite Rodri n'ubundi izaba ari nziza cyane. Hanyuma twagarukaga kuri Rodrigo mugenzi we, Rodrigo Gush wa ekipe ya Real. Ekipe ya Arsenal iramushaka, irashaka Rodrigo wa Real. Nagiye mbisobanura kenshi mbabwira ko Mikel Arteta akunda imikinire y'uyu mwana bita Rodrigo Gush. Ikindi nuko ekipe ya Arsenal n'ubundi itekereza no kuri Nico Williams, ariko ntabwo tuzi ngo Nico Williams yakunda kujya he hagati ya Arsenal na Real Madrid. Ariko Mikel Arteta we yaprefera cyane gushyiramo umuntu bita Rodrigo Gush kurusha gushyiramo Nico Williams. Imbogamizi wenda zikaza kuba amafaranga, kuko Rodrigo ashobora kuza ahenze miliyoni zirenga 70 na zingahe z'amapound, zikaba zatakarwa nyine kuri Rodrigo Gush. Ariko ka Nico Williams ko karahendutse, miliyoni 58 z'amayero, ntabwo ari amafaranga menshi, mu gihe Rodrigo Gush ushobora gusanga ziri kugera muri 80 hafi 100 z'amayero. N'amafaranga menshi kuri Rodri, wenda bishobora kuza kuba imbogamizi kuba ahenze. Ariko Real nkuko utekereza kuri Nico Williams, na Arsenal cyatekereza kuri Nico Williams, ariko Nico Williams no nahe nyine wo gufata umwanzuro. Wenda nge mbishyize mu buryo bwanjye nabona yafata umwanzuro kujya muri ekipe ya Real nk'umuntu nyine wabashwe na Barcelona. Hanyuma ahubwo tukabona umuntu bita Rodrigo Gush asohoka muri ekipe ya Real. Amahirwe menshi cyane no kumubona ajya muri ekipe ya Arsenal, kuko Arsenal ikeneye umukinnyi hariya, kandi ni na ekipe navuga ngo mu bukungu ihagaze neza. Ni ekipe iri gucuruza muri iyi minsi, ni ekipe iri kunguka. Ubukungu bwa Arsenal bumeze neza cyane. Rodrigo kujya muri ekipe ya Manchester City ni ikintu nshobora kukibona nk'ikintu kigoye. Manchester City ifite Jeremy Doku ku ruhande rwe, ifite Omar Marmoush uri kwakina muri iyi minsi, ifite ubusatirizi buri wa Phil Foden Walter ndetse na Kagapeti ka Savinho na Jack Grealish aracyahari. Simbona Manchester City, nkurikije n'ayo magambo Pep Guardiola yavuze, simbona Manchester City ijya in deep gushaka umuntu bita Rodrigo Gush. Ntabwo mbibona rwose yagiye guhatiriza transfer ya Rodrigo. Nkurikije na squad Manchester City ifite, mbihuza n'amagambo Pep Guardiola yavuze avuga ko adakeneye squad y'abakinnyi benshi, ntabwo mbibona rwose ibyo bintu byabaye. Indi kipe iri kuvugwa na ekipe ya Liverpool ishobora kumushyiramo mu gihe yatakaza Luis Diaz mu Rwanda. Hari uburyo nyine bibaho ku mugabane burayi agasanga transfer imwe ibaye kubera ko indi yabaye. Transfer imwe ibaye kubera ko indi yabaye. Ekipe ya Liverpool ifite umuntu bita Luis Diaz mu Rwanda, uyu muvandimwe w'umunyakolombia, ariko ekipe ya FC Barcelona ngo iramwifuza. Ari muri radar za FC Barcelona, irifuza ko yamuzana ngo abafashe. Ni umukinnyi mwiza ukurikiye n'imikinire nyine ya FC Barcelona, yabafasha imikinire y'umupira wihuta, bigeze nyine kuri bari batatu basatira wings zihuta rwose. Ubona ko Luis Diaz mu Rwanda yabafasha, umupira ku kirenge arihuta, acenga aratsinda, atanga assist. Ekipe ya Liverpool ikavuga iti mu gihe twatakaza Luis Diaz mu Rwanda, Liverpool Barcelona iduhaye amafaranga, twahita tujya gushaka umusimbura we. Umusimbura baratekereza ku muntu bita Xavi Simons n'umuntu bita Rodrigo Gush. Hanyuma ekipe ya Chelsea nayo iratekereza kuri ngo Rodrigo Gush, birakuvuga ko nayo we yatekereza kumuzana kugira ngo ijye mukinisha kwa ruriya ruhande rwa Jordan Sancho. Bavuga bati Pedro Neto ruhande rumwe yarufata, akajya rurwana na Noni Madueke. Ariko sinzi niba mutabibona neza ko ekipe ya Chelsea n'umutoza Enzo Maresca ruriya ruhande rw'ibumoso kuri 11 ntarabona umuntu wo kwakinisha. Ekipe ya Chelsea nayo ikavuga mu bantu bari vulnerable kuri urwo ruhande
baza n'umuntu bita Rodrigo Gush. Ariko tugarutse gato kuri ekipe FC Barcelona, raporo aravuga ko igomba gushyiramo umukinnyi mwiza ku ruhande. Birumvikana nyine agomba kuba ari umukinnyi mwiza, ariko utaje kwicaza Lamine Yamal, uje kurwanira umwanya na Rafinha ari gukura imyaka 28, ntabwo ari imyaka mike. Ejo ni mu kwa 12 arabajuje imyaka 29. urumva nawe nyine ari kugenda abyina avamo gake gake, ashobora kujya 33 yega, ariko nyine ubukeneye backup wese avunitse hakinishwa nde. Barcelona ifite impande ziryana, ifite uruhande rwa Rafinha n'urwa Lamine Yamal, ariko se umwe muri bavunitse byagenda bite? Barcelona aratekereza ko yazanamo undi mu winga wo kuza kubafasha. Wawe ngitekereza nabwemo Luis Diaz mu Rwanda w'ikipe ya Liverpool, ariko iratekereza no kuri Rafael Leao w'ikipe ya AC Milan umunyaportugal, igatekereza no kuri Marcus Rashford ngo yiteguye kugabanya imishahara ye kugira ngo ajye muri ekipe FC Barcelona. Uyu mugabo w'umwongereza wabuze umwanya wo gukina muri ekipe ya Manchester United. Ekipe ngo FC Barcelona biramutekerezaho mu gihe byaba byanze bya Luis Diaz mu Rwanda, baza no kwande no kwa Rashford kugira ngo barebe uburyo bamushyiramo mu mpeshyi tugiye kujya mu ejo bundi ya 2025. Tugarutse muri Real rero, Real ngo irifuza umuntu bita Enzo Fernandez wa ekipe ya Chelsea. Enzo Fernandez, Real impamvu iri kumuvugwaho nuko Real ngo ikeneye umukinnyi w'umuremyi mwiza mu kurema uburyo bubyara igitego, cyangwa se w'umutekinisiye, reka tuvuge mu magicien, urumva, kugira ngo abafashe kongera creativity hagati mu kibuga cya ekipe ya Real Madrid. Ariko simbibona neza kuko Real ivuga ko, amakuru ava muri Espagne avuga ko Real ngo izakora transfer y'umumediateur muri iyi mpeshyi, kandi ngo uhenze mu Galactico, ko amakuru ava muri Espagne avuga. Igiye kureba bamwe mu bakinnyi ba Galactico bari muri mediane ya ekipe Enzo Fernandez, nawe nyine kuri iyo statement maze kubabwira nawe bahita umutekerezaho. Ariko gatekereza no kuri Fran Vitz, afite gahunda ngo yuko yahindura imikinire ya Jude Bellingham, akareka kumugira umukinnyi utanga serivisi nyinshi ziri offensive, ahubwo akamugarura inyuma gato agakina box to box, ahubwo agashyiramo Fran Vitz ngo akaza gukina nkande nka nimero 10, agakina playmaking role. Ariko icyo mugomba kumenya nuko Real icyo irashaka umukinnyi hagati mu kibuga, iramushaka cyane. Ahubwo icyo kwibaza ni uwikeneye ameze ate? Ese bavuga ngo babuze creativity hagati mu kibuga niwe bakeneye koko? Bakeneye Enzo Fernandez, bakeneye Tijani Reinders, cyangwa se bakeneye umukinnyi nka Casemiro, umukaseri nyine, umukaseri typique? Kuko Real ni ekipe wenda ntabwo ari umutekinisiye cyane, ariko igihe ubwo buryo bw'ibitegara burema, ntabwo ari umutekinisiye cyane, ariko akavaringa ikibuga kinini cyane. Federico Valverde, secteur offensive ya ekipe ya Real ntabwo nyibona mu ikibazo cyane ko n'ibitego byinshi irabitsinda, ahubwo muri transition defensive Real bihari. Iyo ukoze appel uhamagara Real muri transition defensive uyisaba kugarira, mediane ya Real igwize service ninye cyane. Kubera iki? Abakinnyi bafite bose muri mediane bari play offensive, barasatira kurusha kugira ute kugarira. Nta mukase Real ifite. Merere kiperatera hagati mu kibuga Real kugira ngo ekipere umupira abari intambara. Rero ngewe recommendation nataka kuri ekipe ya Real ni ugushaka umukaseri mwiza wo kuza gukina nimero 6. Jude Bellingham arahari, bafite Federico Valverde, bafite Eduardo Camavinga. Ntabwo ari bibi kugira abakinnyi beza nk'abo ngabo, ntabwo ari icyaha, ahubwo nyine ba umukinnyi mwiza bayirido defensive, hanyuma ikindi ubareke bakina umupira wabaye rido defensive, ibindi byose biri ku murongo. Hanyuma rero tugarutse gato muri ekipe ya Chelsea, nk'uko ikinyamakuru Dario AS kibitangaza, nicyo muri Espagne n'ubundi ni inkuru igiye hanze mu kanya gato cyane, nta minota 30 iratambuka inkuru igiye hanze. Kiravuga ko Chelsea yiteguye gutanga bid y'umurengera kuri Rodrigo Guesh.
Chelsea yo yabaye serime n'amafaranga bahu. Chelsea ngo yiteguye gutanga amafaranga meza kuri ekipe ya Real kuri Rodrigo Goes. Real ubundi ni ikibishaka. Umuntu tugiye kurekura turabona amafaranga. Real yo yibwiye ngo ndaguha amafaranga. Ninde zitarekura. Rodrigo ko agiye nubwo ajya dusigiye amafaranga. Ndakubwiza kuri Real ishaka gukora business muri Rodrigo ku buryo Rodrigo ari bugenda ariko n'amafaranga akabasigira amafaranga Nico Williams, bagura Nico Williams kandi baguramo na Dean Hodgson. Dushobora kubona hano Chelsea itanze miliyoni 100 z'amayero kuri Rodrigo Goes cyane rwose, kavuga ati miliyoni 100 fata risk cost tuyatange miliyoni 100 kuri Rodrigo Goes n'amafaranga meza, ni miliyoni 58 za muvandimwe Nico Williams n'izindi 42 zasigara bakazitanga sezita kurinde kuri Dean Hodgson bakongeraho utundi miliyoni duke cyane. Real wayihaye amafaranga bakaba bimeze, ariko ni ikinyamakuru Dario AS kiratangaza ko Chelsea iteguye gusanga bid nziza kuri muvandimwe bita Rodrigo Goes. Rodrigo Goes rwose ekipe ya Chelsea iteguye kuba yamuha amafaranga, yamutanga amafaranga meza kugira ngo akomeze yitware neza cyane. Hari inkuru igihanze mu kanya shocking isi yose irabatungura. Inkuru ivuga ko ekipe ya hano rwose muri Afrika hariya hirya mu Barabu hariya haruguru muri za Maghreb bita Wydad Casablanca yifuza gusinyisha Cristiano Ronaldo kugira ngo aze bari kumwe mu gikombe cy'isi cya Maghreb. Ikinyamakuru Marisa kibitangaje, ikinyamakuru gikomeye, ikinyamakuru cyubashywe, ikinyamakuru gitinyitse, ikinyamakuru gikwicyubahiro, ikinyamakuru gitangaza amakuru y'indani muri Real ariko n'ay'Abespanyol menshi kiba kiyafite, n'ayabaciye muri Espanya menshi kiba kigize gite kiyafite. Ni kimwe mu binyamakuru bikomeye ku isi n'isi ya sport. Cyatangaje amakuru kivuga ko ikipe yo muri Maroc ya Wydad Casablanca, Wydad Athletic Casablanca yifuza gusinyisha Cristiano Ronaldo bazaba bari kumwe mu gikombe cy'isi cya Maghreb. Narababwiye ngo Ronaldo imyaka agezemo si yo gutwara ibikombe, imyaka 40 ntabwo abakiri umugabo wo kurwanira ibikombe. Nawe yarabivuze ejo muri interview mu biganiro atanga, mujye murira kuri YouTube channel ye ya Yora Cristiano. Yaravuze ati iyo ukiri muto uba wumva isi mu biganza byawe, iyo ukiri muto uba wumva ibintu byose ukeneye gukora wabikora, iyo ukiri muto uba wumva ikintu ushaka kigomba kugerwaho, iyo ukiri muto wumva isi yose wayiyobora. Atari kuko ugenda ukura bigenda bihinduka, ubuzima bukujyana nyine uko n'imyaka biri kugira iri kukujyana. Mu myaka ya Cristiano Ronaldo 40 kuba kiri mu kibuga ntabwo ari ikibazo cyo gutwara ibikombe. Ntategereje indi Ballon d'Or, igikombe cy'isi yagitwaye nta kibazo cyamushimisha, ntabwo ari bibi. Ntabwo akeneye gutwara ibyo bikombe bigiye bitandukanye bikomakomeye nubwo bitwaye bitamugwa nabi, ariko intego nyamukuru ntabwo ari ibikombe. Ntabwo intego nyamukuru yo kuba Ronaldo amaze imyaka 40 akiri mu kibuga ari ibikombe. Ku myaka 40 akiri gukina ntabwo ari ibikombe. Uyu mugabo ni businessman. Uyu mugabo mubona Cristiano Ronaldo ni umugabo warenze ku rwego rwo kuvuga ngo ngaburirwe n'umupira, ahindura izina Cristiano Ronaldo igicuruzwa. Arigira izina ryinjiriza umuryango amafaranga menshi ashoboka bitanyuze gusa mu mupira w'amaguru kuba ukina, binyuze no muri business akora hirya no hino ku isi. Izo business impamvu zikora nuko akiri kuri Sportsright. Impamvu izina Ronaldo rigicuruza cyane nuko rikiri kuri Sportsright rikigaragara. Namara kuva muri uyu mupira iryo zina yubatse, ariko bakayamato ayo YouTube channel ya Yora Cristiano ari afite ibitaro byamwitira, afite ibibuga by'indege byamwitiriwe muri za Portugal. Ibyo nibyo bizatangira kumuha amafaranga none mu buryo bweru, yavuga ngo business zanjye ziri gukorwa n'izina nubatse bita Cristiano Ronaldo kugeza ku myaka 40. Nimba uyu mugabo Cristiano Ronaldo ariwe muntu ukurikirwa n'abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga zose uziteranyije, yamaze kubibyaza umusaruro ku buryo avuga ngo ibyo bintu byo ku bantu bankunda bankurikira barashwe inshinga nanjye no kumenya ibyo nkora ibyo nambaye ibyo nagize uti n'ibiki bigiye bitandukanye. Kubera iki ibyo bintu ntabibyaza amafaranga mu buryo bwose bushoboka? Abantu nimba banshungereye
kubera iki ntabibyaza amafaranga? Ronaldo yasinye amasezerano yo kwamamariza Nike ubuzima bwe bwose, icyo bita ngo ni lifetime contract, angana na miliyari imwe y'amayero. Ronaldo ayayishyira ku ruhande ko no kwikuraho na za pressure z'ibiki n'ibiki, mbona amafaranga y'igihe kirambye. Miliyari imwe y'amayero yakuye mu kuba gusa ari umufatanyabikorwa wamamariza na brand ambassador wa Nike ubuzima bwe bwose. Cristiano Ronaldo ajya muri Saudi Arabia, yegeye abantu bose bamuseka bavuga bati agiye gukora yiki. Umukinnyi nka Cristiano Ronaldo kumva ngo agiye muri shampiyona ya Saudi Pro League muri Saudi Arabia, bafite umupira uraho usanzwe uciriritse, agiye gukora yiki? Abantu benshi batekereje ku mafaranga Cristiano Ronaldo yinjiza kubera ko akina muri Saudi Arabia, ayo gusa yo kuba nyina ahembwa muri ekipe ya Al Nassr. Ariko ayo mafaranga ni amafaranga make cyane uyageranyije na business yakoze cyangwa se n'uburyo yamaze kwigarurira imitima y'abakunzi b'umupira w'amaguru n'abo muri Aziya bose, ku buryo uvuga ngo isoko rye rya business ze no muri Aziya rigeze rite ririyo. Mfite ibitaro muri za Maroc, mfite ibitaro hajya hatandukanye muri za Portugal, mu gihugu cya Espagne, mfite amashuri mfite amagym, mfite amasaro ateraho imisatsi akuraho uruhara nyine, biki byose nyine ugasanga muri business zigiye zitandukanye Ronaldo agize ute ariyo. Ntabwo akiri kureba ngo ese barampemba ngahe n'iki n'umupira w'amaguru, ahubwo ari kureba ngo abantu mfite popularite nyinshi, abantu bankunda bankurikira benshi bari hehe? Bari ku mugabane w'i Burayi. Ese byaca muzenzira kugira ngo nabo muri Aziya barabumbigarurire? Byaca kuba nagiye gukina muri iyo Saudi Pro League mu gihugu cy'Abarabu nyine muri Saudi Arabia. Uko byagenda kose isoko rya Saudi Arabia naryo rizaza kureba Cristiano Ronaldo, ararifashe iryo mu Barabu rwose. Ronaldo mu Barabu nta kindi azumubwira rwose, ni Cristiano nikizigenda nikibamba. Isoko ry'Uburayi ararifite, iry'Abarabu ararigize, noneho kanjye no mu isoko rya Afurika. Why not? Abanyafurika nibamenye ko Cristiano Ronaldo mpari, nubwo ndi gukinira ekipe y'Abarabu ya Wydad Casablanca, ariko niyo muri Maroc muri Afurika. Ko byagenda kose akantu ko kuvuga ngo Cristiano Ronaldo yakinnye muri Afurika kazahoraho. In terms of business, Ronaldo yabagize irindi soko rindi rigari ryo muri Afurika ryo kuvuga ngo yakinnye no muri Afurika. Nababwiye ejo bundi ku makuru yuko hari ama ekipe yo muri Brazil amwifuza, by'umwihariko ngo hari ekipe imwe nubwo itatangajwe izina ariko ngo yifuza kuba yasinyisha Cristiano Ronaldo. Ariko njye ntago njya mbirebera mu kuvuga ngo yego nawe nyine arabafasha mu bucuruzi, ariko nk'ikintu reka dufate urugero wenda rwa Flamengo. Tuari ko wenda agiye muri Flamengo nubwo wenda ari ikipe idatangaje idashamaje, reka tuvuge Santos. Flamengo niyo ba Marcelo bavuyemo, reka dufate Santos ya ba Pele na ba Neymar. Ronaldo asinye Santos yo muri Brazil. Umwaka ushize Brazil mwibarura ryabaye babaruye ko ituwe na miliyoni 211 n'abantu 998,573. Ndamya ndashidikanya ko ubu ngubu zimaze kugera muri miliyoni 212 kuzamura. Kumva ngo izina nka Ronaldo muri izi miliyoni 210 na zingahe, ntabwo habura mu izindi 10 zimenya Ronaldo kubera ko yageze muri Brazil, n'abatamuzi bamumenya kubera ko yageze muri Brazil. Uko umenya Ronaldo ni kumenya ngo ibikorwa akora nibihe, business ze nizi, abeshejweho n'iki ari umusitariho cyane. Ubucuruzi bwe nyine akora mu buzima busanzwe hanze y'umupira buragenda bugakura, amenywa na bose na business ze zikamenywa na benshi. Ibyo ntabwo byaba muri Brazil gusa, ahubwo yabagiye no gufata Amerika y'Amajyepfo yose. Kumva ngo Ronaldo muri Brazil, ibaze nka match yahuza Santos yo muri Brazil na River Plate yo muri Argentine, Cristiano Ronaldo muri equipe ya Santos. Iyo match uburyo yabimeze, umurivali wa Messi bihe byose Cristiano Ronaldo ari muri Santos, equipe yo mubanzi muri Brazil, igiye gukina na equipe yiwacu bita River Plate. Those are the kind of business. Iyo ni business. Undi uzajya umva abagabo bari kwirira amafaranga batuza amamiliyari n'amamiliyaridi ntukumve ngo birikora. Cristiano Ronaldo no mugabo uri muri business abibyaje umusaruro mwiza yakoze mu myaka myinshi yagiye itambuka.
That's what we call business, mon frère. Cyo nicyo bita business. Cristiano Ronaldo ari muri equipe ya Wydad Casablanca ngo barifuza ko bamujyana mu gikombe cy'isi cy'amakrebe, sinzi wenda nimba igikombe cy'isi kiramutse kirangiye bakomezanya, ariko ayo makuru yo arahari yuko Wydad Athletic Club de Casablanca yo muri Maroc mu mujyi wa Casablanca yifuza cyane umuntu bita Cristiano Ronaldo. Izindi update mwamenya nuko Lamine Yamal ngo bamuhagarariye, ibintu byiza cyane, ndabikundiye abantu bafite confidence, bafite ibyizere no kumva ko ari abantu barenze bakomeye. Icyo ndagikunda, kumva ko uri jyanyas kuri uri umuntu udasanzwe kw'icyubahiro. Lamine Yamal abamuhagarariye agence ye yasabye Barcelona ko yamugira umukinnyi uhembwa amafaranga menshi muri equipe FC Barcelona. Ku myaka 17 ibaze ko Lamine Yamal abamuhagarariye babwira FC Barcelona ngo mugira umukinnyi uhembwa amafaranga menshi muri FC Barcelona. Uruvyo kintu barabizi neza ko equipe FC Barcelona izakora ibishoboka byose igacuruza Lamine Yamal. Deja nabitangiye iri gucuruza Lamine Yamal, ni umukinnyi, niwe nyenyeri Barcelona. Iyo uvuze Barcelona mu ndorerwa murareba ukabonamo umwana bita Lamine Yamal nubwo afite imyaka 17. Icya kabiri, Barcelona iza Lamine Yamal nimero 10 kuri Majors iramucuruza birumvikana, ariko no mu kibuga Lamine Yamal ni umukinnyi ukora difference. Ubuzima bwa Barcelona, ibyiza bya Barcelona bishingira ku myitwarire myiza na performance y'umwana bita Lamine Yamal. Agence rero abamuhagarariye babwiye Barcelona ati nimba rukongera amasezerano turayongera, ariko ku mwaka urajya dukubita miliyoni 35 cyangwa 40, hagati ya 35 na 40 z'amayero buri mwaka. Uratugira umukinnyi wishyurwa neza muri equipe ya FC Barcelona. Turashaka ko umugira umukinnyi wacu, umukinnyi mwiza wishyurwa neza muri equipe ya FC Barcelona. Barcelona iri kubitekereza, ariko ijyanye nuko Joan Laporta yavuze ko amasezerano ya Lamine Yamal ari ikibazo cy'igihe, agomba kongera amasezerano. Hanyuma navuga ko amasezerano y'abavandimwe agiye atandukanye ba Frankie de Jong ko nawe ari umugabo ugomba kongera amasezerano mu gihe nta cyabagindutse atakifuza gusohoka muri equipe ya FC Barcelona. Yavuze ati turashaka gutangira sizita nta mukinnyi dufite n'uyu n'umwe uzasoza amasezerano mu mwaka utaha. Urumva nyine dutangire seza tuvuga ngo turatekanye rwose, tumeze neza, nta kibazo n'iki na kimwe dufite. Hanyuma yari izindi updates zari nuko dushobora kuzabona Jude Bellingham mu mezi ya La Liga ya mbere na shampiyona itaha nyine na sezita birumvikana, atazatangirana na equipe ya Real mu mezi nk'abiri ya mbere cyangwa se kumwe. Jude Bellingham ngira ngo mwajyaga mubona kinazirutse urutugu. Jude Bellingham ukabona akenshi nyine baziritse urutugu, hari n'utujiri yambaraga. Abantu benshi bajyaga bambaza ngo abiterwa n'iki ko aba yambaye ibijiri byinshi, ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Yagize imvune y'urutugu, cyane bamubwira ko bazamubaga akamara amezi nk'atatu hanze. Aravuga ati oya, ibyo bintu mube mubyihoreye byo kumbaga. Birangira nyine afashe umwanzuro kugira ngo ajye akina ruziritse, ariko nyine ibyo ntabwo biramba, igihe kiragira sezo yarangira equipe ikakubaga mugakomeza mugakina. Rero Jude Bellingham nyuma y'igikombe cy'isi cy'amakrebe uko The Athletics bitangaza bazamubaga. Nyuma y'igikombe cy'isi cy'amakrebe kigomba kuba mu kwezi gutaha rwose, kizavamo bamubaga mu kwezi kwa 7. Bize ngo kwezi kwa 8, ukwa 9 n'ukwa 10 dushobora kuzaba tutari kubona uyu muvandimwe Jude Bellingham. Akazagaruka wenda mu kwa 10 mo hagati, ariko Jude Bellingham aracyafite igihe kirekire kigera mu mezi 3 nyine adari kubera icyo kibazo cy'urutugu yagize. Bagomba kumubaga muri equipe ya Real Madrid, Los Blancos, Los Merengues. FC Barcelona nanone tuyigarukemo gato cyane. Equipe FC Barcelona irifuza ko yasinyisha bita Jonathan Tah, umukinnyi wa equipe ya Bayer Leverkusen, n'ubundi free agent. Umukinnyi mwiza nk'uyu yabaye free agent, bumva rwose ari umukinnyi ugomba gufata bigishyushye. Ariko Bayern Munich rwose nifite amahirwe menshi yo kuba yakegukana umuntu bita Jonathan Tah. Yari yaramaze kumvikana na equipe ya FC Barcelona kuri verbal agreement, ariko equipe ya Bayern Munich kumushyira ngo igitutu gikomeye cyane kugira ngo akatire FC Barcelona aze muri equipe
ya Bayern Munich, ubwo no kurindira tukareba nimba azajya muri equipe ya FC Barcelona cyangwa azajya muri equipe ya Bayern Munich. Ariko igihari nuko nyine Jonathan Tah zose ziramwifuza nubwo afite amahirwe menshi yo kuba yajya muri equipe ya Bayern Munich. Yabo nyine birumvikana umudage mu gihugu cy'Ubudage, igitekerezo cya mbere cyiza abari imbere mu gihugu, ibindi biza nyuma. Bayern Munich yaguhamagaye rwose, ibindi biza nyuma. Hanyuma andi makuru reka mbabwire gato cyane kuri FC Barcelona, ibintu yarayitangaje mu ijoro ryakeye. Ndavuga perezida wa equipe FC Barcelona Juan Laporta ni umugabo nkunda cyane, umugabo z'umupira cyane rwose, ni umugabo ubona ko abaritse hari cyane. Juan Laporta yaratangaje mu ijoro ryakeye mu magambo akomeye cyane. Yabanje gushima abakinnyi, abatoza na staff technique bose n'abafana uburyo bitwaye mu mwaka w'imikino nyine arangije abwira abagiye batandukanye, abizeza ko Barcelona rwose nta gihombo na kimwe ifite, ahubwo yinjije amafaranga agera muri miliyoni 950 uyu mwaka, bizayifasha nyine gusubiza ibitabo by'imari yabo ku murongo kugira ngo bakomeze bake projet z'igihe kirambye. Urumva ntabwo ari amafaranga make, hafi miliyari n'amafaranga menshi miliyoni 950 Barcelona ikoreye muri uyu mwaka. Barcelona kandi izakina umukino wa Juan Gamper Trophy kuri Spotify Camp Nou kugira ngo irebe uburyo yasuzuma stade yabo iri kuzura gake. Stade yabo izaba yakira ibihumbi 105. Stade Camp Nou nimara kuzura, barashaka nyine kugira ngo bayisuzume barebe ko sezita bazayitangira bazayikiniraho stade equipe FC Barcelona. Ikindi kandi Barcelona yavuze ko ibyo nababwiye ko atakiri nyine ku isoko rya Nico Williams, ntago Barcelona iri kuri Nico Williams. Anabwira nyine ko abwira abantu ko amasezerano ya Lamine Yamal ari ikibazo cy'igihe. Yongeye gutangaza kandi ko bari mu biganiro na Ojeshke Szczesny kugira ngo ari buryo yakongera amasezerano muri equipe ya FC Barcelona. Murabizi ko bari bamufashe kugira ngo bakomeze bitware neza muri season nyuma kuvunikisha umuzamu mwiza wabo Marc-Andre ter Stegen. Bashaka ko bamugumana rero, nubwo yavuze ko akeneye kubanza kuganira na famille, birumvikana ganirize madamu n'abana barebe ko bafata umwanzuro kuri icyo kintu. Ariko nyine amahirwe menshi nuko tuzabona yongera amasezerano muri equipe ya FC Barcelona bita Ojeshke Szczesny. Juan Laporta ibikombe yarabitwaye muri FC Barcelona, amaze gutwara muri La Liga 6, atwaye mwe ebyiri nyuma kugaruka 2021, hanyuma n'igihe yari perezida w'ikipe FC Barcelona 2003 kugeza 2010 mu myaka 7 yayoboye, yatwaye muri La Liga 4. Muri imyaka inayimazemo amaze gutwara mu izindi La Liga 2, amaze gutwara mu Super Copa ya Espagne 5, harimo 3 yatwaye mbere yuko asezera za 2010 n'izindi yatwaye ejo bundi zikurikirana nyine 2022, 2023 ndetse na 2024 na 2025. Atwara mu Champions League 2 zo murazibuka, za imwe ya Frank Rijkaard 2006 batsinze equipe ya Arsenal 2-1 hariya kuri Stade de France, n'indi batwaye 2009 batsinze equipe ya Manchester United ibitego 2-0. Copa del Rey zo ni 3, harimo ya 2009 n'ebyiri atwaye vuba ahangaha rwose 2021 na 2025, na Super Coupe z'Uburayi yatwaye imwe ya 2009, atwara na Mondial de Club cyangwa se igikombe cy'isi cy'amaklube cya 2010 kabisa. Umugabo mwiza cyane uz'umupira bita Juan Laporta, umwavoka. Kamashimire cyane twakoze sports, nizere ko mwakanze subscribe abantu batarimo nkayikanda, hanyuma kanda subscribe nawe nimba utarayikanda tujye tubana 5 kuri 5. Mukomeze kugira ibe byiza ndetse n'umunsi mwiza kuri mwe mwese.